Abo wngkha onek borok phone khlaikha, "Sir, nwng boro live o phai kisa kok sadi." Tamoni bagwi hinkha khe, miyani swkangni dino BJP Jonojati Morchani wngwi borokno Bipin Debbarma, Reboti Tripura, Bimal Kanti Chakma, MDC, borok je press meet khlai, jeta statement rimani, abono rwgwi nwng kisa Facebook live o phai sadi hinwi samani kwbangma borok phone khlaikha. Hai phano jora bo kesep, kongrai rok bo manjak. Jai hok, tini norokni jotoni kobokmungni bisingtwi tini ang ma phaikha. Actually, ang abo khai das naijakya ba miya horo kisa thumani swkang swrapsa naikha, borok tamo tamo sakha, ebong bubagra bo live o phaikha miya bo. Bubagrani live no to ang fully khnakha. To kok khe omo se, Tiprasa bubagrani bisingtwi thansa wngkha. Number one point. Tiprasa bubagrani bisingtwi thansa wngkha, bubagrani thansani khorang yachakha Tiprasarok. Aboni pore Tripura state ni kwbangma party khlainai dal bidal party, BJP, CPM, Congress rokni kwbangma leader rokni, borokni career, borokni chair kwmai thangkha. Borokni political ni space, jeta platform, abo kwmai thangkha borokni. Moni bagwi jephru bubagra Tiprasa rokno chapnani bagwi, thansani bagwi ringkha, a jorao no poila bubagrano attack khlaigrakha, hanang pinang khlaikha, bubagrano khaklabo lathikha, bubagrani mang kaya snamwi sokkha, khoktwi musukha. Erpore bai thakya, bubagrani personal family buma bupha tisai sakha, bibhinno dhoroner khlaikha. To kok khe abo se maro pharo takhuro bukhuro. Hai phano bubagrani ei thansani khorangno borok rukhiwi manliya, eba khe atkiwi manliya. Tini Tiprasarok chapjagwi thangkha. To tabuk bubagra to kubui kok sao. Bubagra always chwngno kubui kok sao, thansani kok sao. Tai chini next generation ulthak chini bobishyot ni life, borokni jibonni bagwi, borokno safe secure rinani bagwi bubagra ni samung, bubagra ni choba. To tabuk kwbangma chaitokkha, chaitogwi bo tongo, tabukbo tongo, bobishoto bo tongnai, bubagrani samung, bubagrani chaitokmung, chwng Tiprasani bagwi, tai chwng jara bono onusoron khlainai, jara bono logi rinai, chwng bini sipai hai wngwi, bini warriors hai wngwi chwng bono logi riwi bo tongnai, abo kubui kok. To tabuk second step ba bubagrani chapmung. Bubagra nai naikha, ei je Tiprasani somosya, abo Tripura rajyo o simi Tiprasani somosya ya. Whole North East India ni joto tribal tongnai borokni bo same Tripura ni hai omo haino jwngjal, borokni bo somosya. To bubagra uansukha jen ang Tripura o tongwi simi, ani Tiprasani bagwi simi thansani bisingtwi o chobano khlaikha ba khlaibo tongo. To tabuk all North East o Assam, Manipur, Mizoram, Arunachal, Nagaland, abo hai jaga rogo Kwbangma chwngno solnai chini tribal rok tongo, same chwng haino borok bo suffer khlaio. That's the long time. Hwnkhe tabuk Bubagra uansukha na, ang chikon te o dupasao Tiprasani bagwi kok sawi tongo, jehetu chwng all North East no thansa khlaiwi ek awaj, khorang kaisa, sanmung thaisa bai chwng sanlaikha hwnkhe chwng teibo kwrak wngnai, strong wngnai hinwi Bubagra One North East platform swnamkha. To tabuk abo kwbangma political, national political ba ancholik wngthung, borokni sthanio obo possible ya. Borok abo hai khlainani, chapnani impossible. Karon borok thinking se onorokom. Borok to Tiprasani bagwi uansukya ble na? Borok to Tiprasani bagwi uansukya. To jar karone Bubagra ni ringmani bisingtwi, Bubagra ni twidulmani bisingtwi thangnai 27 tarigo Astabol Moidan, Astabol Moidano kaisa Tiprasarokni lukuthum panda snamjakkha eba khe songchajakkha. To tabuk ei je 27 November ni je gathering nugwi bororok obak, sudu o Tripura state, sudu all nini North East India o simiya, national o porjonto bororok shock wngwi thangkha. To Bubagrani thani kwbangma phone khlaikha, national level ni leader rok. Kwbangma borok khobor nakha, tai tamo wnglaikha. One North East slogan tamoni bagwi tamo wnglaikha, borokni naimung tamo, hoi soi wngwi thangkha all over India o. To eisob Bubagrani miracle nugwi, Bubagrani shokti no nugwi, tabuk only BJP simiya, CPM, Congress bo, tai kwbangma party tong. Je party ni netritto riwi tongnai Tiprasarok uansukha. Bubagra ni ei One North East, agi to Tiprasa thansa ni je message, abo to rwkha, aphuru se chwng kok khnari manliya, Tiprasarokno thokiwi manliya, soliwi manliya, chwng kok khnari manliya, Tiprasarokno Bubagrano ma rukthar thangbaikha hinwi borok uansukmani ba uansugo. Tabuk One North East je hinwi Bubagra khorang ringwi jotono thansa khlaikha, abo chikonsa kok ya hai se, kubui kok. Tripura o Tiprasani bagwi simi one thansa wngdi hinwi samani, tabole all North East. Hwnkhe ba oi neta rok, ei leader rok, Tiprasani bokhorok phalnai dirgo din rajnoitik khlainai rok kirijak kha. Aborok to lojja kwrwi. Aborokno, aborokni to sonman, atmo sonman hinwi borokni tamo borok saisi maya. Atmo sonman hinwi borokni kunu phano kwrwi. Behaya, besorom, ei leader rok tini kwbangma social media, media through tini kok sapaio Bubagrani against e. Borok niji sakno, bektino borok bichar khlai naiya je borok tamo khlai tong. Borok tamo khlai tong, borok abono bichar khaiya. Tini o dino nukha bole khoroktham Pumani 7 number bwsa, phaikasini bwsa masa achukjak kwcharo. Sagole 7 number bachcha. Bo tamo sa? Nwng rajnoitik go tongo, ang Jumia putro khwnanani khomota narwkdi. Ei Jumia putro, behiya besorom, prottekta nini political issue o tamoni bagwi bubagrani personal family o nini kok phaina nang? Nini political rights tongo, nwng khlai di. Prottekta nini every speech o jekhane sakhane tamoni bagwi personal bubagrani family o nini kok phaina nang? Behiya, besorom, sagoler 7 number bachcha. Lojja kwrwi de norokni. Abar kok kotor kotor. Buko norok 125th amendment, nirbachoni istehar o, buko direct funding, ADC o, buko TTADC area o, university, norok nijer sakno naisuk bichar khaina rwgya diba? Acha, Bubagra One North East ni jotono sap kha, jotono one platform o tubunani chesta khlaikha, abo bai nini tamo khoti? Tamo khoti? Thik ase, nwng politician, nini political mileage ni bagwi nwng onek kisu sai mano. Kintu ani proshno, ei je behiya sagoler 7 number bachcha Reboti Tripura ni bagwi ani proshno, nini every speech o, nini political o, nini personal matter o, nwng tamoni bagwi Bubagra ni family twi nwng bar bar nwng sana nang? Boro rajnoitik swrwng nwng? Buphano bupha siniya, je borok itihas ni malik, o hani malik, nwng je tabuk Tiprasa hinwi gosi tongo, ei Bubagrani sason kayam khlai dirgo bochor, hajar bochor, shoto bochor chalu phaikhe nono sabo Tiprasa sini khamung? Abo nini guardian ya? Bubagrano, Bubagra hinya, nwng to borok muni siya. Nini sorio borok muni si gyan kwrwi. Jodi tong kha hingkha kai, nwng i kok sagla khamung. Sob somoi nwng buma bupha tei kok sagla khamung. Haram jada. Onek borok sanai, bomtwi jai MDC, MDC ni tomung obo hai de bukhuk sitra hinjak. Are? 10 joni sima tong hai je. Rajniti khlaina bo kaisa sima tongna dorkar. Prottekta somoi Bubagrani buma bupha twi kodi obo. Bubagrani buma bupha, Bubagrani bibi, Bubagrani family. Sudrai di, Reboti, sudrai di. One North East. Bini gana tongnai tai masa sao. One North East. One North East khlaimani nini tamo khoti wngkha ba? Bubagrani power tongo. Bubagra Tiprasano thansa khlaikha. Bubagra tamo One North East, all North East ni joto bukung bararokno thansa khlainani ringkha. Mane, sutui satui kubrui paikha norok hai chible na? Kaham ko? Kede political o nini platform, political nini career, nini political ni strategy jodi durbol wng thangkha, mane nwng Bubagrano personal, bini family no tisi nwng kok sanai nini odhikar kwrwi abo. Nini odhikar kwrwi. Khoroksa leader sao, bini logi achugwi. Thansa, One North East, abo ki ado Tipra Motha na One North East? Nwng sabo? Sabo nwng sungnai? One North East bo party de na kwtal platform swnamnai, bo dine announce khainai, bini symbol tamo wngnai, bini flag color tamo wngnai, nini tamo dorkar ba aswk? Sothik jorao, right time o, right decision nanai, right samung khlainai hai se. Bo dine One North East fulfilly politically announce wngnai. Ado ki abo Astabol 27 November ni program One North East flag kai Tipra Mothani nini tam khoti wngkha ba? Nini tam khoti wngkha? Nini himmo de tong o One North East program o nini BJP ni flag tubui phainani, nono to chwng welcome khlai khamu. Reboti Tripura, nono to welcome khlai khamu, nwngbo phaidi One North East o. Phaiya, khomota kwrwi norokni. Tamoni hingkha kai, nokni bupha juda. Haramjada. Nong bupha juda. Nongni bupha juda hinwi chini tai bad baki Tiprasa ni bupha juda ya. Chwng Tiprasa, chini bupha Tiprasa no. Norok phaina khomota kwrwi abai thansa hinman jagao. Norok phaina jat hingkha kai, Bubagra One North East platform slamya sanino, norok o Tiprasa thansa phuru no phaikhamung. Aphuru ni simi norok Bubagra no bektigoto bhabe akromon khlai tongo. Nwng bai ei je Gorango Rudra Pal Amra Bangali tam pherlamai tongba. Different tamo? Same. Same topic, same agenda, same target. Amra Bangali bai Jonojati Morcha ni jara leadership khlainai rok hai se. Kuno different kwrwi, Tiprasa rok bujinani dorkar. Ei je Amra Bangali rok salbrum Bubagrano attack khlaio. Botor rasoi khibinai, bwthar painai, bokkor sokkor. Ei je Jonojati Morcha ni neta rok, borok bo same. Borok bo same. Borokni every speech, joto jaga bason tasono Bubagrani poribar, Bubagrani akromon, bektigoto. Sonman gwnang borok, sonman riwi kok sakha hwnkhe jothesto ei Dhiren sonman rinani rungo. Sonman rinani nungo. Yakung romwi si khulumnani rungo ei Dhiren okra rokno, jara sonman bekti rokno. Nwng to, nini to sonman hinwi kwrwi. To kajei nwng hai borokno sonman narwk kok sanani kunu dorkar kwrwi. One North East, সব ব্যানারে দেখছে One North East, আবার ফ্ল্যাগ নাকি তিপ্রা মথার। তোমার কি ক্ষতি? এই ছাগলের 7 নাম্বার বাচ্চা, তোমার কি ক্ষতি তাতে? তোমার কি যায় আসে এখানে? সব কিছু তোমার কাছে, তোমার পারমিশন নিয়ে কি না, নাকি আমরা one north east, আমাদের ফ্ল্যাগ কি কালার হবে, কি সিম্বল হবে, ব্যানার কি রূপ হবে, কোন ধরনের ব্যানার হবে, আমাদের মুভমেন্ট কি হবে, সেটা কি তোমার কাছে পারমিশন নিতে হইব? Dhorjoni bo kaisa sima tongna dorkar. Sima narwk maya bwle oborokno. ICC ri saya hinwi obo chesta khlaikha. Public rok Tiprasa rok phone khlaio. Sir sadi kisa, o belai laikha. Ma sanai. Karon ani guardian Tiprasa. Nini guardian juda hai se. Borokni tomung, ei je Gorang Rudra Pal songni tomung bai borok tomung pherlaiya. Haramjada sanani khomota kwrwi, 1 tarik December, Raj Bhavan, Lok Bhavan hinwi announce khlaikha. Acha, yes. Lok Bhavan khlaikha, ang manikha, tamo sakha, Gonotontro, Lok Bhavan, mwchango Raj Bhavan hwnkha khe Raj amolni kaisa word. Abono solaibo abo hai ma tongo. To jehetu chwng tabuk loktontro, gonotontro o tongmani ba Lok Bhavan hinwi bumung pharnai. Tamoni bagwi only for Tripura state ni bagwi? Tamoni bagwi only for Tripura state ni bagwi ei Raj Bhavan ni bumung Lok Bhavan wngna nang? All over India o 28 ta 29 ta state tongo. O jagani Raj Bhavan, Rajyapal ni bhavan no, Raj Bhavan no Lok Bhavan khlai di. Tamo uddesho? Chini bubagra songni itihas sakhi no bilupto khlainani, nosto khlainani, destroy khlainani, demolish khlainani bagwi borokni plan. Ei BJP rokni plan. Abono bole borok eto bukaya. Tongphano ei je manwi maktham wasok bahanai dol, press meet khlai bubagra kudinai dol, bong khomota tonglak je i kokno sanani, sungnani. Jodi Lok Bhavan no baru mano hwnkhe, loktontro no siwng hwnkhe, Bidhan Sabha o sabono sungkha nwng? Bidhan Sabha o e kokno twi bo dino nwng tisakha? 60 jon MLA tongo. Borokno sudi sungkha, ei je Raj Bhavan, bono Lok Bhavan bumung pharnai hinai. Saboni mane jata nini morji wng thangkha haini ba Tripura rajyo. Abar loktontro, gonotontro poriri tongkho Tiprasa rokno. Are, Tripura o simi tamoni bagwi lai Lok Bhavan wngnani ba, ang Lok Bhavan ni against o thangya. Yes, nwng khlai di Lok Bhavan. Kintu all over India o 28 29 ta state tongo, o jaga Raj Bhavan bumung pharwi tongo ble. Aroni loktontro khai juda, aroni democracy khai juda, oroni democracy khai juda hai de. Aroni songbidhan juda, oroni songbidhan juda hai de. Marok pharok takhurok bukhurok sojjo khlainani moto jaga tai tongmanliya. Pathor tang bai sini, holong tang bai sini, kok sadi, chirik di hai se tabuk. Karon bubagra songni abo chini Tiprasani je sakhi, aborokno borok destroy, demolish khlainani bagwi borokni planning. Ei wasuk bahanai rok aboni twi kok saglak. Borok hwnkhe khe nono toknai, ano toknai, nono bunai, ano bunai, bulai rinai, sokcha rinai, uskani rinai, aborok simi se bongni kam. Tamoni bagwi hwnkhe khe o chair nango, bong bagwi o chair nango. Batpar rok bagwi o chair nango. Nwng Tiprasa thwi de tong, tamo wngwi tong, bong kun dorkar kwrwi. Bongni o chair nango hai se. Abo se bong dorkar. Lojja kwrwi. Ekmatro Tiprasano hamjaknai khe kai, ei Mukhyamantri, ei Pradhan Mantri. Tamo khlai kha nwng? Himdi ani logi. Sao ble ang. Open stage o sao ble. Phaidi ang welcome khlai. Kham bai khum bai nono. Ani Demsora Kojusora constituency o norok hai neta montri rokno rom tlangwi ang berai riwano. Tiprasa bujura twi uno tongkha. Twi de tong, twi, twi, twi. Tiprasa nungnani. Mailai thwis tongkha, twi jora se kwrwi Tiprasa nungnani twi. Abar kok koto koto. Nwng rajnoitik khlai sengla. Salthangni salkhao, salkha phaising hingkha khe sal habo hingkhe chwng aboni bisas khainai. Tabuk Kokborok Roman script swinani dui dui bar commission khlaikha, two times commission khlai phurugo Assam ni Pabitra Sarkar no haibo commission khlaikha, linguistic no twi, script no twi lai, Kokborok tamwi swinai. To Roman script supporter 90% cross khlai vote mano aphurugo. Tabo ridi ba? Ridi? Ma, tabole omo hai chwng khasu de. Ani kok, Kokborok, ani amani kok sanan suda se nini permission nangnai. O kokno sadi. February o board exam wngano. Ei je lekha pora swrwng tongnai, chini next generation rokni future boro thanai. Bo Bangla swiche maya. Abono sadi. Saglak khomota kwrwi nokni. Arpore sako jotto lai ei Tiprasa rokno sonman rikha, ei BJP, ei je Manik Saha, ei je Narendra Modi ji. Sonman rikha nokni atmo sonman. Himla, ang bai baksa, sara Tripura rajyoni ADC village rokno phunuk gwnang. Bahai khe tong Tiprasa rok. Lojja kwrwi. Abar bubagra one North East, one platform, ek awaz, ek demand. Tiprasani solution ni bagwi khorang tisana bagwi swnamma khe nwng chajakya, flag tamo wngnai, banner tamo wngnai. Saram jada. Tai khoroksa sao. Tiprasano bubagra sao, Tiprasano ei je national party rok kuno sonman riya hinwi samani no, tai khoroksa react khlai bubagra tamo hinwi, ekmatro ei je India o BJP no kebol chini Tiprasano sonman rikha hinwi. Akkol kwrwi de nini? Bipin babu, nini akkol kwrwi de? Sal thugoi. Chini ama, chini bahano, chini bibi, bus o, rail o, town o, kadol jago, kasle jago, khuchik jago, romphre jago, sopre jago, bwthar jago. Abo de nwng sonman mankha? Abo de nini sonman? Khub rajmotok mankha nwng, khub rajmukut thubui rijak kha nwng. Bichar kaibwswk khlai kha nwng? Bichar kaibwswk khlai kha? Justice kaibwswk rikha Tiprasani? Romphrejakmani, bwtharjakmani. Abar ei sorkar se Tiprasano sonman rikha phung. VC election boro? Hei! VC election boro? Aboni nini sonman. Tiprasa ayango protek borso songbidhan onujayi Bharat sorkar je rang rohna tongmani borok chini Tiprasani bagwi. VC election wngya. Twi kwrwi, lama kwrwi, school kaham kwrwi. Aboni nini sonman manmani khub rajmukut mankha nwng. Lachiya de? Ekta din bad kwrwikha. Takhurok bukhurok. Ekta salsa bo bad kwrwi, emon kuno din kwrwi chini Tiprasarok bwtharjago, romphrejago, sophrejago, bus o wngthong, rail o wngthong, gari o wngthong, sohor o wngthong, opoman khaijago. Abar ei netarok sonman man tongphung, sonman, rajmukut manphung borok. Bwkha phatina nai hai se, bwkha phatina nai. Maising phaikha maising. Chumui thunani ri kutung kaisa painani khomota kwrwi chini borok. Miya ang Khumulwngo phaiphrugo sutwi kormota chunui twi tongjago. Gari o ang blanket paiwi 10-15 ta ton rijak borok bagwi hinwi no. Kapjao. Nogo mairung kwrwi, chumui thunani ri kwrwi. To ei aborokno ei durdosani yakni phiyoknani bagwi kok sanai je borok, abono khe nwng bektigoto bini poribar, bono to nwng phiyokyano phiyokliya. Bini buma bupha thwikha, buphano porjonto hakorni tisawi kudio norok, ha? Bubagrani bupha kwthang kwrwi kha ble, bono porjonto hakorni tisai kudi lai hai je borok. Aswk jogonyo rajnoitik. Are bui kudi kha hwnkha khai. Ei je amra Bangali kwbangma abo hai themrang dol group tongo. Abo kudi khe santona phan rimang khamung. Buini bwsa ba age chimi buino hamjak, chuno hamjakya. Borokno chuno satoknai, borokno chuno pitoknai. Borokno tini chuno o jaga o situation tubunai hinwi santona rimang khamung. Buini bwsa kudi kha hwnkhe khe. Norok to Tiprasa ble. Norok ba bubagrano to khlaikano khlaika. Hinkano hinka sakano bupha kwthwino suda norok phiyokliya hakorni tisawi kudio. Tamoni bagwi? Rajnoitik ni aswk batpari, aswk tolao kwlai mano norok. Norok ki Tiprasani kaham khainai hai diba? Ain boro nini ain. Sonman mano no. Bipin babu nwng sonman mano, ekmatro Tiprasano sonman rinai ei BJP sorkar, Manik Saha, Pradhan Mantri hinwi sao. Thaichung bo saka bwle o kok. Sal brum Tiprajwk, Tiprasa sikla, town o opoman mano, bus o chikhlaijago, train o romphrejago, gari o romphrejago, soprejago. Aboni kaibwswk justice rikha nwng, Bipin? Arpore nwng sai tongkho, ei BJP ni amolo jotto hlai Tiprasa sonman mankha. Abo nini sonman. Lojja khaya de nwng? Atto sonman bab hinwi kicha phan nongthani kwrwi de. Chi, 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 chi. Norok bai ei Gorango Rudropal ni dol tam pherlaiba. Gorango Rudropal je sao, norok bo tai sao. Eki group norok. Sakao se bo Amra Bangali, norok Jonojati Morcha. Norok Tiprasani kaham naimiya. Okat de tong norokni. Nong nuk phan thang sanani je. Bisi election khlai di. Tiprasani unnotoni sarte okat kwrwi. Manglak. Norokni o morki chair nango hai se. Karon khai norokno borkhasto khlai rohornai party ni. Haramjadarok. Nwng rajniti khlai khe khlai di ta. Tamle bubagrani poribar. Bupha kuthwi poda, hakor poda, tisawi kudi khaba norok. Haramjada. Sima tongni sima, sima. To, obono takhurok bukhurok saya hinwi onek chinta dhara khlai nai kha. Kintu mano ma sakha hai se borokno. Thamchi chakya wngwi thango, pressure wngwi thango. To aboni bagwi tai besi kwbang kok saglak. Ani kok khai tabuk recently Lok Bhavan je swnamjakmani Bipin Babu, arpore Reboti Tripura, arpore Bimal Kanti Chakma, norok sungdiba. All over India o 28, 29 state tongo, o jagani Rajyapal Bhavan, abo khe tangwi Raj Bhavan no noroi Lok Bhavan khlaijakya wng, Tripura ni bagwi khe tam bagwi Lok Bhavan swnamjak. Ang Lok Bhavan bumung pharmani no ani kuno objection kwrwi. Kintu tamoni bagwi only for Tripura? Norokni irada tamo? Sungdi, norokni buphano sungdi. Abo to poriskar saimano bole Tiprasarok. Chini itihas, chini laibuma. Komor rinani sara destroy, demolish khlainani uddesho sara abo to kuno wngwi maya. Koti koti taka jodi lutpat khlai norok chap thalai mano gagai. Tani bagwi o bubagrani o nokhorno norok bumung change khaina ba kwtal building tangdi ta. Aro phadi ta Lok Bhavan ya ba Suk Bhavan phano hinai. Sungdi, nong sungnani khomota tonglak. Two times script ni bagwi commission khlaijago. Two times 93% hai kwbang vote jitio Roman script no support khainai rok. Tamo wngwi nini o bupha, nini o state government chaloknai, state no chaloknai, ta wngwi ta phano Roman script no accept khlaiya wng? Tamo wngwi Roman script no chalu khaiya wngba? Sungdi o nuphano, nong kuno khomota tong? Sungwi manglak norok, himot kwrwi norokni. Tamoni khe kai obo nango, obo, obo. Norok bagwi obo se nango. Nok sungnani khomota kwrwi hai je norokni. Aba rajnoitiko phaio hinai kok thaisa kai bubagra, kok thaisa kai bubagra. Hase hamko North East Tiprasa to thansa wngkha. North East India ni samani lai chasa ko taibisa sawano, taibisa thumano ei bubagra. Chinta ta khaidi norok. Norokni je kanmani aro norok sutui kuprao sutui, sutui, sutui. Aba tajongni Tiprasano bukka snamwi, gop sawi, tatal sawi, bandiwi, election o vote pass wngman hinai tai. To takhurok bukhurok, obono ani kwcharmung jotoni thani o. Sothik bichar, sothik disa tamo chwng bibechona khlaina nangnai. Je kunu kogo uttejona wngwi chini lab kwrwi. Ei je khoroknwi khoroktham Tiprasano paikari, Tiprasani paikari, pumani 7 number bwsarok, sagole 7 number bachchara, borokni permission nawi de chwng bo party khlainai, chini banner tamo wngnai, he, chini symbol tamo wngnai, bo permission bai de chwng rajniti khainai. Bong permission nawi de chwng chini Tiprasani bagwi andolon khainai. To, aboni bagwi norokno kok kwcharo, je kuno jagao Uttejona wngna dorkar kwrwi, sothik lama, sothik kok, sothik disa, abono chwng uansuknani dorkar. Sungdi, tane ang Dhirendra Debbarma simi sungnaiba. Sara Tiprasa sungdi bono. Tamoni bagwi nini rajnoitik goto basa, tamoni bagwi sudu sob somoi bubagra, bubagrani poribar, bubagrani buma, bubagrani bupha tise kok sana nang, Reboti Tripura, sungdi nor, chwng joto Tiprasa sungdi bono, bo jobab rithung. Bubagrani bupha thwijak, hakorni tisai ponto kok sao ble bo. Hakor tisai ponto kudi uble bo. Sungdi ei haramjadano, sagole 7 number bachchano. Borok uddesho hamya, Tiprasarok, bayarok, marok, pharok, takhuk bukhusong, bong uddesho hamya. Borok kunu bujiya. Sonman mankha hinwi sama khwnaya diba? Borok thani o jodi bekti atto sonman tongkha de borok o kok saimanba tini press meet khlaiwi. Borok thani atto sonman hijjot kwrwi. Jodi tongo hinkhe borok tini o kok saglak kha mung tam bagwi saidi man. Thajimo saka o kok. Sal brum ekta din bad kwrwi. Sohor, town bondor, gari, rail, bus o chini borok Tiprajwk kudijago, opoman khlaijago, chikhlaijago, soprejago, aboni kaisamung bichar niyai bichar maya chwng. Aboni kok khai bini sanani khomota kwrwi, chwngno justice ridi hinwi, chwngno niyai bichar ridi hinwi sanani bong khomota kwrwi, abar sako sei bupha song. Mukhyamantri songse bo Tiprasano joto lai sonman rikha phung. Abo kok diba? Kajei sonman, atto sonman gwnang borok hingkha kai, sentiment gwnang borok hingkha kai o kok saimaya. Borokni sonman hinwi borok kunu mungsa kwrwi hai se. Borok tam bagwi saiman, o aswk thai nango borokni. Borok sonman phano phalai mano, dorkar nangkha kai nijini bihik bwsa phano phalnai borok. Nijini bihik bwsa phano, bwsa bai phano buino rohoi tonnai. To phano borok power nango hai se. To phano ei kok kubuino saglak. Kablai jawano tabuk chhatro rok February maso. Ang haino hai repeat khlai phio. February maso board exam Tiprasani 100 ni bisingoi 95% chwrairok kablai jawano porikha holo thangwi swi maya Bangla script bai hinwi. Aboni dai sabo? Sungdi Tiprasarok borokno. Sungdi borokno. Jone jone sungdi hai se. Prottekta chhatroni guardian rok borokno ei press meet khlaiwi sonman mankha, chwngno sonman rikha ei sorkar hin sanai rokno sungdi borokno. Jekhano malai aro sungdi. Jara mobile gwnang rok, Facebook chaloknai rok, Facebook twi sungdi. Sangbadik sonman khlai sungdi Tiprasa rok. Kuno party leader nani ya borok proshno khainani. Jara kwrwi rok bazar no khe bazar sungdi. Jobab rina nangnai borok. VC election ni kok sungdi, borokno rom romoi. Jekhano malai aro sungdi. Tangwi norok VC election khlaina bagwi norok saya wng? Tamoni bagwi Supreme Court porjonto kakhrawi tabuk case julai tongna nang? Sungdi borokno. Sungnani dorkar. Odhikar, nijeni odhikar no chwng, nijeni power no chwng utilize khlainani dorkar. Sungdi borokno, ta kiridi, borokni kunu kwrwi, borok chwngno kunu mungsa khlai maya. Aboni bagwi kirijagwi tabuk bubagrano kudi mising kudi ya buma bupha tisawi hakorni ponto karingwi borok kudi tong. Karon bubagra simi se Tiprasano thansa khlai mano, khlaikha. Ta one notice, all seven state joto tribal rokno unity khlainani dige thangkha, abo borok bagwi birat nokha khaksa bai khlaimani hai nangjago borok. Bo kunu power kwrwi borok chwngno kunu khainani. Proshno khaidi borokno, jekhano mano, aro proshno khaidi. Twi biyang sungni twi, twi. Lama biyang sungni lama, lama borokno. 6000 koti taka rikha hinjao bong buphang, maigo bwchawi. Arpore chwng saka, chwngno sanction copy rohodi, sanction memo rohodi, rajyo sarkar saimanliya bwle tabuk. 6000 koti haramjada. Tai kaisa common kok. 4 number, borokni bagwi proshno khaidi. Lok Bhavan je, Raj Bhavan no Lok Bhavan 1 tarik December ni simi je announce khaimani. Bharat borsho o 28 29 ta rajyo tongo. Bad baki Rajyopal Bhavan no tang bagwi Lok Bhavan phariyawi. Sudu Tripura rajyo ni Rajyopal Bhavan no simi Lok Bhavan phar. Aboni karon tamo borokno sungdi, proshno khaidi. Kintu uttor khai obono, sothik uttor khai chini itihas, chini chinnono, chini bubagra songni chinnono borok destroy, miti rinani obo borokni planning. Abar naki Lok Bhavan nwng snamdi, aboni apotti ta khlaidi. Kintu Lok Bhavan loktontro no jodi follow khlai wngkha kai, maniwi tongo wngkha kai, Bidhan Sabha o 60 jon member, MLA, Bidhan Sabha o i kokno tini tisakha, proshno khaidi bokno. Abar ei mangnwi matham punsa methua rok abono sunglak, bong khomota kwrwi. Karon khe bupha abo. Chini bupha wngkha kai bongsobut, chini buthui wngkha kai Tiprasa. Aborok bupha wngkha kai bupha juda. Tiprasa buthui wngkhe tini o kok sai mangla khang borok. Bubagrani buphano hakoni tise kuti gila khang borok. To jai wngkha, Tiprasarok kisa khorang tungwi thangkha, mane koyek din khub jamila o tongmani, kwbangma borok phone khlaikha, "Sir, obono twi kisa kok sadi sadi." To saya hinwi se ang chongwi tongmani actually. Aborokni kuno jobab rwnani dorkar mone khlaiya. To jai hok, tini phungo kongrai twtwi phano jotono phone khaio ba, ma salainai hinwi tini aborokno samani kok se. To khulumkha haino hai, ang nongthani obono kok kwcharo, siklarok, thanai Robbaro to ang norok bai o drugs no twi kok salai manliya. Tripura bo habwino tongo, habwino tongo, no sotorko tongdi, tai bubagra chini bagwi tamo khlai tong, norok kharakdi. Chwng bigra bwsa, chwng kwrwi, chwng bujio kwrwi tamoni hin. Chwng obabi borok, chwng bujio obab tamoni hin. Chwng ma chaya o khuijak, ma chaya tamoni hin, chwng bujio, kintu aborok buji glak. Kintu ei je ma chaya, chini chuchusong ma chaya ma nungya, chini buma bupha ma chaya ma nungya, tabuk chwngbo ma chaya ma nungya, kintu ontotto chini next generation, chini tai bwsa bwtwi phainairok, borok chwng hai ma chaya ma nungya ta wngjak si tong, borok chwng hai bui bai khukti ta musujak si tong, bui bai ta musujak thung, bui bai ta bwtharjak thung hinwi no chwng bubagra ei movement, ei thansa, ei platform swnamo. To aboni bagwi kharakdi, khalokdi, hamalokdi, nasingdi, salsa, karon khai chini movement, chini andolon, chini choba kubui borok bai twidoljak, kubuini choba chwng salsa win wngnai, chwng salsa kwplai wngnai. Oso nongthani kobongmung yapharwi ang tini phungo norok bai Facebook live phai kok salaimani. Jotono kaham tongdi, Kaitor jotoni nok nukhungo kaham kwrwng khlai tong tong.